Rongthengkri LP School thanmanglo thanthepin pensi bainong chodengdunbom, satlang ketok ahut anta school chedamde. Lakha sirkep Amreng MAC constituency angkang arlo Socheng Education Block kaparlo Jirikinding Teacher Gathering Center arlo Rongthengkri LP School thanmang mate teacher Dipen Nath ningkan hini lo bangso school along kejoindam. Tebon sitame alangli chiklo ejon pen nini nithom lapu anchotsi lo thandamdam chot pusi rat atum nangpachinidun lapen MDM ta kacharli a-osomar atum cholongle pusi osomar atum pen nangpachinidun. Labangso alamhoi karjulong ateng pen pherangke abitung atum Ademak Long an mate Rongthengkri bangso school along humri damlo. Kahumri ahut pusitame Rongthengkri school along thanbang Dipen Nath aphan chetongdamde. Lo kethan kachongdadun abangphu kethan ateng ke pini school vangve keso pusi lo kethan contract kelong abangphu alanglisi satlang ke-enbom thekponlong. Karbi Anglong arlo quality of education kevan abangphu pusi KAAC a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ke doctorate anongnam akur tame piponlo. Sita doctorate akur longlok pen ke education anatthu ke panungkuk asonsi thekponlong. Lason alo thanbang aphan MAC mate EM Sangpi Rina Terangpi langdingpo ma, tangte kopine alangliphan action enpon haiji ma lapen education EM Richard Tokbi quality of education pu alamthe konatsi pakajuilo. Quality education pu kethanbang lo thandamde pen hajira kipi aphan tong quality education pu ma mate Dipen Nath aphan lapu tong sai klemklepin pen bainong pachodeng chotchot pu ma, lake mo aporsi chinipo. Kardom, neli men Biren Rongpi. Nangtum dak nangkahumri thek apot choro lo. Lasi laso sar vang ma vangve ma, koson ma keklem kedam pu alamsi nangtum ta kevang nangkehumri lo pu. Ahokpet alam thanpo. Ahokpet alam abangke laso sar aphrang vlog chek buchuchi ne ako ke chiklo ejon pen patai hini ba patai isi an si chevang chot, labang ahok alam lo. Lapen non aphi laso alam vlog chek pu alam charjulong pen thu ke arju ta kimi, lapen rong so aphan le arju ta me. Labang ke than tap te lo neli ta. Amen pilo labang? Dipen Nath. Dipen Nath. Konat school lo ha? Rongthengkri LP School, Mukendur. Mukendur, de? Ahok alam lo ta. Bang pen ni buprang thak bachi rui thot li thot lo. La vlog chek buchuchi ne ako ke ahok si than lo che. Chevangve, mane chevang, hapta rui pen nisi, ba nini, lason si chevang. Lapen vlog chek. Anti ver ma la? An abang ke, laso dak abang la, alangli sar abang accident det pu ma, sang endun tong ne det pu ma si pi longledet lo laso dak ke. Matu festival, Sombar malom lam chedam lo, block chairman abang sang nangle thuthedet lang, mo nangle lote pachu aphrang apot pen non akimi apot nangpi rapet pu pusi nangpudun thu. Nangli mada pi hai klem eh? Neliphan laso sar nangchingki lo hajira dun tha pu system he. Ma laso si hajira kedun system keklem do.